social media or newspaper ni bisingtwi kok khwnamani nugwi tini ang oro sanani bagwi ma phaikha. Hinkhe political agenda rok abo ani mungsa samungo chukya. Ang Kokborok speaker, Kokborok no porinai, sanai wngwi ang Kokborok ni simi se tini sana phaio. Hinkhe je borok rok Kokborok no twi kwbangma statement rio, okay, misrepresent khlaio, ang borok no swngna muchungo, norok le Kokborok ni books bwswk stock khlai porikha ba? Kokborok ni historical books norok bwswk porikha? Government bwswk book publish khlai and bwswk khlaijakya abo norok sawi de man? Chini Tiprasa rok bo hai khe Kokborok no swinani prefer khlai sawi de man? Tabuk sana thangkha 2025 o book fair wngphuru no chwng nukjago more than 100 book publish wngjago. Okay? Aphuru o chini state government ni publication tore tong, bwswk tong? 2% ni kwrwi, tangwi hinkhe khe Bangla script bai sini 2% no kwrwi. But borok hinkhe government preference manna bagwi sio. Amo hai khe no this year bo 2026 o bo without any help of state government, chini Tiprasa rok kwbangma book baksa self publication, baksa TTAADC bai publish khlaijago. Phiya aro chini government help tangwi khlaiya, because omo borokni hai wngya. Borok chini language no Kokborok Tripura ni second language hini je declaration chwng salbrum ri tongo, abono kubui khlai tongkha. But Kokborok is never been a second language of Tripura. Okay? Chwng tangwi sak sakni culture no, sak sakni language no misrepresent khlai. State language kainwi tongo hwnkhe bongni tongma hai chini bo equal right tongo. Okay? Hinkhe chwng tangwi kwbangma judgment bo only Bengali books poriwi rilai. Kokborok bo pori di, sana thangkha borok rokni nogo tongna da. Nangkha hwnkhe khe iko, norok bwswk nang ba? Bwswk nang, book stall Agartala o tabuk kwbangma tongo. Government ni ya. Chini Tiprasa rok saying se chwng kha tongwi khulok laio. Saying se chwng kha tongya kuni sak sakni kwrwi bwsa bwsa mangno bwle chwng to kamio tongnai mang kwbang hai phano chini language hamtun hini khlai laio. Abono khe chwng naiya. Chwng tamo chwng sak sakni benefit ni bagwi si je tabuk government sakha Bengali script bo sidi, abo sinai. Bengali bai kok sadi, totally wanjwi wng thangnai. Chwng chini sak sakni kok se saya wng thangnai. Tabuk saka government Bengali ni silai Devanagari sidi, nwng award si manwi thangnai. Hinkhe khe chini language ki thwngjaknai diba? Hinkhe khe je social media o koto koto kok phaio, national government ni Bangla, wanjwi ni development ni bongni kaham ni kok sapaio. Nwng le aro o ang nini intention kaham khe saimano, nwng to politician wngna bagwi no sapaio. Nwng politician wngkha hwnkha khe, nwng nini Tiprasa rokno chubanai de? Nwng nini Tiprasa rokno chubanai de? Nwng candidate to nwng ST candidate nwngnai. Chubanai de? Chini Kokborok o tabuk jora twi khoroksano PhD khlaijak tongo. Bini PhD manphuru bebak borok hohom dodom khai abono tongthok laikha. Phiyaba aphuru o chini CM ni phaisingtwi kaisa initiative nukha de, state government ni phaisingtwi kaisa initiative nukha de, ihi. Kaisa history create khaijakma si mungsa phano saya. Aphuru je Bangla script support khlai tongnai rok or Bangla language no support khlai tong, chini Tiprasa ni mungwi borok tamo khlaikha ba? Borok aphuru bo mungsa saya. Phiyaba borok jephuru o kaisa bugo akuni rogo borok naitugwi nakanwi man paikha buini history no simi cherwi sakni history no khe cherya. Teisa aro thangsuka. Hinkhe nwng tamo khai self benefit no bwle sajak khe ang ba chawi no tongo, kaham tongo, rang tongo, ang tamung ba. Phiyaba naidi, bebak se self benefit ni bagwi borok rok khlai tongo. Tei bebak omo hai nang nungya kok rok thaisa thainwi saka hwnkhe state government bo abono no highlight khainai, even newspaper rok bo. Newspaper rok bo abono highlight khaio. Ta hinkhe newspaper ni, news channel ni, national TV ni, chini newspaper. Tabuk ani nogo no tongo bwle newspaper, okay? Times of Tripura nainai norok, or Dainik Sambad tamo nainai. Bebago wanjwi rokni kaham simi sijak mannai. Aroni kaisa corner o hinkhe age khe waisa wuisu nini Tiprasa rokni tamo problem wngkha, arbo Tiprasa rok tamo hamya khlaikha, or else tangwi bahai khe chwng Roman script sani akoni problem create khlai, omo hai section se mano. Phiyaba wanjwi rokni hinkhe bebak se kaham kaham swijak. Amono khe chwng tangwi naimiya. Amono khe chwng tangwi maimiya. Chini borok khoroksa first time history create khaikha Kokborok o PhD pai abo newspaper o bwswk jora tei highlight wnglangkha. Bwswk jora tei koita coverage khaikha, koita national TV coverage khaikha. Chini taroni o je Tai hinani kubuini lamao himmani o kokrok biyango thangbai. Ari Kokborok se sanani rwngbailiya. Borok se aro kwbang kwbang kotor kotor kok sawi chwng tangwi bongni khwnai tongnai. Tangwi khwnanai. Tabuk Banglani mangsi newspaper, Banglani mangsi national TV hinkhe chwng bongni kok khwnana nangnai. Hinkhe chwng chini kaisa tabuk chwng newspaper chwng swnamwi maya de nango. Hinkhe cherairok bo omo hai kheno aware wngna nango. Social media o jesa phano nukha hinkhe khe kaham no khe norok salai di, kebo article o kaham kaham swikha hinkhe khe amono norok khub nai di, pori di, si di. Tangwi norok always memes rogo tongna ba? Memes siming da nokni important? Nangmani jagao time waste khai di, tei omo hai borok rokno totally no ignore khai di.